Ka JNC Western Zone hapoh i yakhmat u President u Hamehi Bamon, deilang wa ki dkhot, ynne step da hiar biang ki cha ka toll plaza kawa em ha Ialong, hadien wa da yoh wa pynmih khubor ha ka 19 tarik da ka National Highway Authority of India, NHAI. Kamwa pun kynmoo wa ha ka 14 tarik uni u bnai, ka seiñ da lai khang ko chisyndon khlem da e lad u chim poisa na ka kari khian ML04 ML11. Deiwa sakhi hadooh wa miet wym chim poisa, heiwa da yaklam leh wa kiwa pynlai ya kani ka toll plaza wymtoh u chim bai lai ki ya ki kari khian, wei hadooh ynne ka sngi leh da chem wa dang neh kamjooh hi. Ka seiñ da ong ko wa ka khubor wa da pynmih da ka NHAI toh deiwa kheiñ ya ka rule kawa nadooh u snem 2008. Kamtæ ka seiñ da ong ko wym ye u pdiang ya kani ka rule la kamon kamon leh, neibhah kamon ya ki paidbah stad bha ki booh rule katwa ya kiwa chna surok, kiwa chna habra, kiwa chna tang dep, wan ym em rule neibhah u surok boon toh wa da jied da pra. JNC Western Zone, ynne ka step da hiar i chini, mar sini yoh jingtip i, mar sini yoh nin miet wa da pynlait khubor wa da kam da ka National Highway Authority of India. Da pynlait i khubor wa da kam da ki nin ka miet, neibynta wa ha ka khubor wa da pynsñiaw ki ya ka rule ka yong ki, kam ka NHAI, kamwa pynkynmoo ya ki tu, ka 14 tarik uni u bnai, kamwa ka san sngi wa da dep. Ka seiñ mar sini yoh jingtip ko wa da rong biang ki, wa da chim poisa biang ki ya ki kari khian ha kani ka thaw. Khamtam kawa em hapoh yong ka Jaintia yong i, ka jingjngai kamwa na kani kamwa 20 kilometer. Neitæ i daw ha katu ka 14 tarik ka seiñ da wan ko chini, da hiar ko chini wow khang syndon u chim neibynta yong ki, u chim khajna neibynta yong kini ki kari khian ki ML11 wa kamjooh ya ka ML04. Da heitæ i por ka seiñ da synran ko waroh chi sngi de u sakhi neibynta ym em de u chim ki ya katæ khajna. Tæ katkam u man katæ da yoh leh yaklam ha katu ka sngi wa u nongpynlai yong kani toll gate. Tæ hadooh katæ leh mut man ko kawa lai bait, katkam kiwa kwah na ka seiñ, katkam kiwa kwah na ki paidbah na kani ka thaiñ ka yong i. Tæ kawa phylla nin ka miet da mih ka khubor kamtu, da pynmih ki ya ka rule. Tæ i na ka liang yong i da wan biang i chini wow ban chuh chuh ya kini ki nongkreh heini, kamjooh da u yachem wa u nongpynlai yong kani toll gate station wow ban jur biang, ym hoi de chim khajna ya kini ki ML11 ya ka ML, kamjooh ya ka ML04. Tæ i na ka liang ka yong i, jubab i neibynta yong katu ka rule kawa da pynmih da ka NHAI. I na ka liang yong i leh ki paidbah, na ka liang yong i leh ki seiñ, i u ong i u booh wa phylla iwa tang ya ki leh wym pu em booh ki ya ka rule. Wei kammon u chna ya u surok, wei kammon u pynmit ya u surok. Tæ da booh ki pathan ka rule direct ya u paidbah. Tæ i kam ki paidbah leh i booh ya ka rule ya ki. Neibynta iwa da yoo i ni da dep da chna ki u surok, tangwa u surok leh heitu i thaw iwa chna ki da ki cement leh ym em man quality, ym em man iwa miat. Neitæ i daw iwa chna ki da ki psiang leh, iwa dep ki u chna, mar syn dep chna heini, heita da jet. Kamtæ mut na ka liang yong i, mut da yoo i leh u surok hadooh kattæ leh u dep u chna. Tangwa sawsih wa ong ka tip chwa wa toh manda dep u chna uni u surok leh daw sih biang. Neibhah wa toh ka jingkreh ka yong ki man ka da kreh torti kawa chipala. Kam u pynkynmoo biang, heitu i por 23 tarik, 23 tarik ha u bnai October, da chem i leh dei khmat wa ki dkhot chirup iwa nga ha katai, heitai thaw ha Sumer. Da chem iwa toh ha khap u slap nadooh 3 waje hadooh 7 chiteiñ. Da siang bait ki, da siang psiang bait ki, da siang rong bait ki ya u surok. Tæ na ka liang yong nga, heitæ i por, mar syn yoh jingtip, mar syn wan, da chem skhiat o da ki khmat wa jia kamtæ. Heitæ i daw da pyrchang u khang, tæ da hiar i, da kynhun, da pyrchang i u khang. Tæ na ka liang yong ki mut bait ki pynkreh bor. Tæ hadien kattu katni da yoh i deiwa yaklam, deiwa yatai bha neibynta kani ka rukom kreh leh aiñ ka yong ki. Neitæ i daw da yoh i pyndong ya ki dumper kiwa dang em ki mar chadien, kiwa dang em ki rong, dang em ki psiang chadien. Tæ ha katæ ka 4 Mer da man ko wei da klam i leh, da sani i leh neibynta ki nongkreh ha katai da ong i, lada u surok ym pu man u wa bha, ham pu sdang u kreh chakhmat. Kamtæ ter ter, manda yoo hadien leh, neitæ da chna biang i u surok ym pu em man u miet. Sa kawi leh na ka liang yong i, nga ong o, ya kani ka toll gate u em heini hapoh yong ka Ialong. Neitæ hapoh yong ka West Jaiñtia yong i kamjooh chirup wa ka district yong i kawa em ha Khliehriat. Tæ nga ong o, kani ka toll gate, sñiawbha ya kitu kiwa man agent leh, ya kitu kiwa man agent ya kini ki dkhar, kiwa em tender, lane kiwa chim contract ya kani ka toll gate. Sñiawbha ham ya tyndong, ham ya tyrruh wara neibynta wow pyndai phi ya ka jaitbru, neibynta wow pynsep phi ya ka jaitbru. I sñiawthooh i phi, lada em kam kitæ kiwa man agent, sakhiat nga ong o, kani ymtoh ko pyrkhat phi neibynta u paidbah. Pyrkhat phi du kat samen donhi, katæ ym ye u lait da lei lei leh, 100%. Neitæ i daw nga ong o, neini chakhmat, sñiawbha pyrkhat sani bha, ham ya tyndong, ham ya tyrruh ware. I sñiawthooh bha i ka jingyoh yong ki heini ymtoh ko ke na ki kari heh, lane ki kari kiwa nabar leh. Hynrei iwa i yakhun i duk neibynta ka hok ka yong i, wa toh wa em i heini. Sakhiat hawa da e i ka thaw, pynbiah iwa e ka thaw, u khrong pyni i ma, ymtoh i u nongchun ma, i nongchun pyni i. Neitæ i daw ong o, ya kitu kiwa man kam ki agent, lada em kam kitæ, sñiawbha pyrkhat janai leini chakhmat. Ham ya sait wara neibynta u pyrkhat phi tang ya phi. Tæ nga ong o sa iwi leh, ham compare kam kiwi ki toll gate cha kiwi ki state lane cha kiwi ki district. Nga ong kani ka toll gate katkam u pynmih phi ya katu ka roll, nga da yoh la dooh 2007 hadooh 2008. Uni u surok da man bha u kamjooh bha, ym em kata ka jingkylla. Nadooh u pynmih ya katu ka roll hadooh kattæ leh ym pu em kata ka jingkylla. Hynrei man ko kamwa tah lipstick, lane kamwa biah rong sakhiat. Ymtoh kamwa ong ki u siang rong. Neitæ i daw nga ong ham compare cha kiwi wan ki toll gate kiwa da ye u pynbiang tip top nadong chadong. Lada pait phi cha kiwi ki district leh, da yoo phi wa toh phær ha ka rukom man u surok. Ym duk de i paidbah u yaklam. Kani u ong phi, ymtoh wa thooh dong, ymtoh wa thooh chnat i, u yoh i yaklam ya kani. Kani wa toh ka jingman hi, neitæ i daw hap i u klam. La man i, lada yoh i u surok kam cha kiwi kitai ki district, lane cha kiwi ki state, ym yaklam u re hadooh kattæ. Neitæ i daw chwa u lai ha kano kano ka bynta, sñiawbha leh chwa i kam.